Bonoriyém na, amugém na, ngo Bonoriyémpé ngom kada, ngom Bonoriyémpé mépé lagimada. Hello Mising réngam, nolu kapé? Simsiro koli jug so buariyém lupé lagimabong, buluk agom lunam kídídém, buluk saumonam kídídém. Buari kídído got kaman saumonamko ajouko silo kapolai. Odokké ngo hingen mana dumabong, video sém start bomnaboi. Yame kídím ludung. Odokké Mising réngama, it mamoké pen gékin sumada ajoupé amil gégela. Sísang yame bujainamkoi ajouko talík polai. Yame kídím ludung, buari légang siddiko simaiyo. Acha. Nolusin sísang malang. Aiyayo na konéngém payé. Sékai buari néngko kayémílo hi hello émna message biyo. Dé ain bulla. Odokké édé nokké bujainam mílo okodé nudungkan. No sísa yame édém luyum tomín. Ultam nomruk sísa yame kídídé odok kídí:dém luyum jodak émna yatkupéké édémpak totsul lulang no. नहीं, नहीं, अभी और सुनिए। Odokké Mising réngama, it mamo bí pen gékin sumada amil gégela, ao mango gela, ngolum yang aji yang gela ngolum rung bujai dungku. गजब बेइज्जती है। बंद करो हाथ जोड़ के। छोटी बच्ची हो क्या? Ngo réngama sémpin médíré maru kara sulamabong. Simsiro Instagram do buari kídído asin kídído édémpé beddak, ukum nok arsé kapé beddakji. Réngama okko émyébon. Milbodé démtone, nai milbodé ukum nokké ménník tokuné. Ngo je bujai lamang, buluk kamnam kala ngo pak kam ménnídak. Édémpila ngo in bojé kangé ma bagot top kapolai réngama. Odokké Mising réngama, i yayo bulum katapen, royampo sidi modi ai radubong, émpigela sinda, sémpin got kaman sau kídídé mogol dunam dém. Buluk boyok dé asopé natiko bogo manna iman gola, édémpé méduna nomen nolung. Ahom nati putik bogela kangkanpé mosul lutako. बात तो सही है। दिमाग खराब हो जाएगा, मैं अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Réngama odok kídé mamo émyane, kaiyé émyane, ngo je bujai lamang. Acha baru mamo ém gappa bo, acha baru mamo nokké sokket pita dangne. Géko mosul le tu je. Odokké ngom luirang édémpé video monam aimamílo kisuman tani ngo video ko modaggom monam démsin lukada Bonoriyém na. Amugém na ngo Bonoriyémpé ngom kada ngom. Oi, sékoné kémamin mamo Bonoriyém na do. Bí Bonoriyémpé kada nolu. Odokké réngama nolu kutoka bí mokkompé kadan. अच्छा, ठीक है। Bonoriyémpé mépé lagimada. Ngo mama odokké nolu kamí démpé kadak réngama okko émna kadu sona dém ngo ludan kinma kintu. Video moningka jitu ngo modubona édém sékai kisuman tani émpé lupé lagima kam nai, amuk nai émna. Séko odokké mama ma ager kamang émna dé. Bíkké reels bonainam dé ager bong. Odokké réngama, simsiro buariyém luyesul dungguma, karon bulu sali dokolo sinda dek agom pumjer dak. Tapi ngo hin luyesul dumabong, so golok video sé adai kabong, odokké nolu ngok video sém kabop kadomla subscribe bilangka, odokké like, comment, share panam dé mitpan suyaka, sa réngama.